Талапкерлерге оқу орнын таңдауға үлкен мүмкіндік туып отыр. Республикалық мамандықтар жәрмеңкесі көрмесі еліміздің біраз қалаларында ұйымдастырылды. Бұл шараны елорданың 30-ға жуық техникалық және кәсіптік білім беретін оқу орындары да жоғары деңгейде атап өтті. Мектеп бітірушілердің болашақ мамандықтарын таңдауына бағыт-бағдар беретін бұл көрменің маңызы зор дейді ұйымдастырушылар. Техниканың қыр-сырын жетік меңгерген, он саусақтарынан өнер тамған қыз-жігіттердің қолдан жасаған бұйымдары да келушілердің назарынан тыс қалмады. Көрмеге келген талапкерлердің көпшілігі өздеріне қажетті оқу орындарын таңдады. Әрбір колледж өз мамандығын көрсетіп, қалай осы мамандығы оқу болады, кім боп бітіресін, қайда жұмыс істейсін, бағыт-бағдар жалпы негізгі мақсаты мектеп түлектеріне бағыт-бағдар беру.